i atu ah kan Thantlang khuapi Thantlang peng chungah kahdohnak fak a chuak i cu kahdohnak kong he pehtlai in thil a cang cuahmah mi kahdohnak fak si ti kha thil dik kha van chim kha ka van duh caah khan ka van tonak ka si. Cucu kan boruak le kan sining te dirhmun kha tawifiannak tein van lang, ka van langhter hmaisa lai. I Atu Thantlang khuachung hi kan theih bantukin kan 2024 December ni riat ah i Hakha le Thantlang karlak siseh kan rak thian dih i Chinland Asuya ṭap hoih min in khan kan rak kah i cucun kan lak hna i Thantlang khuachung belte kha cu kan la thlu deuh lo i zeimawzat ka tang i khati khan 2024 December thla in Thantlang le Hakha karlak siseh Thantlang khuachung zeimawzat siseh cucu kan rak control i atu 2026 June thla tiang kum khat le cheu tluk chung i kan rak control mi khi si. I cucu a van kal i cu kan rak control lio ahcun zei si ti si ahcun i Thantlang khua chungah hin ralhrang he tam hi an rak um an um lo i atu kum khat a cheu chung hi 120 hrawnghrang ti lawng hi khuasa an si. I hi chungah hin ṭayin pathum in khua an sa i kha lai ah Hnikhun le Hichohku khamai ah Ngaku tiin hin an um i ṭayin pathum in an um i cu ahcun palik minung pakul hrawnghrang kha khuasa khan si i 120 hrawng in Thantlang khuachung an ven. Le cu ahcun kanmah i vaya i ralkap i miphun ralkap kan ti lai cu mipi ralkap zong nih hin lam dai tein kum khat le cheu chung cu kan hngah hna i a mita 50 tluk hrawnghrang te lawng i hlat in hin i vaya kan orh hna cucu khoika lei hmanh tat hna hlah seh ti kha kan saduhthah si i an rianṭuan an tukden an rawl ei an i chawnhbiak zong theih dih in khan ka ti khan lam nei ti khan a um kha si. Nain raltuk timi cu offensive i timhlamhnak order um lo khan cun anmah lei zong nih an kan nam lo kanmah lei zong nih khan nam lo in khan khan ti khan i hngah kha si i ven kha si. Le kha ti khan kum khat le cheu chung kha khuasak kha si. Atu kum thong hnih le kum 20 le kum nga chung hi Kawl ralkap zong cu van i ser van i ser i atu 2026 June thla nili in hin Hakha in cun an van kan nawr ka si i June thla ni kua zan ah hin Thantlang cu an phan i ni hra in hin tu ni 24 ni zan tiang kha zarh hnih chung bak zarh hnih reng lo dengmang i Thantlang ka ni fatin in kahdohnak kha a chuak i i hihi online ah tampi kan nu le kan pa ram chung ram leng zong nih a pin ṭhan lem lo ti zong khan kan ruah men lai i vanlawng nih a kah lonak hmun in cu kahdohnak fak ah hin kan ruat tawn rua lo ti khin kan ruah. Le nikhat ah hin kanmah nih offensive tuah cu si loin anmah nih hin offensive in kan tuah deuhmi si tikah nikhat ah hin voi hnih voi thum hi cu punghman i nam i i kah kha si. Nifatin te atu nizan tiang in nizan zong ah khan zingka pasarih in pariat pakua tiang i kah kha si. Cun zanlei pali in pariat tiang dengmang kha i kah kha si. I khati khan kan um nizan ah khan cun Pathian nih a kan zaangfah i ai hliamkhuai le khi ti bantuk pawl kan um lo. Le cucu zeiti si ti si ahcun i atu i a rak kaimi ralhrang pawl hi Kale in khin Hakha an rak phan. Hakha in Thantlang an rak phan i an moral up ngaingai. I an moral up lio ti a si tu hi i Kawl ralkap hi. I zei hi thla i lawh ti si ahcun 2023 lio hrawnghrang i kanmah Chinland Asuya ṭap in ral kan rak tuk lio i kan moral a rak up lio drone zong ṭha tein kan rak hman khawh lio cun i Tonzang te hna Cikha te hna Rih te hna Bungzung te hna vur vur bak i kai khi a thla thlapa thlakhat chungah kan rak lak thluahmah khawh lio dirhmun bantuk in khan tu hi anmah zong cu an moral van up i tu hi an kan nawr cuahmah lio si. Le kha lio ah khan kan mipi kan tha rak tho taktak khuaruahhar in kan tha rak tho. Ti bak in khan i vai ah har ning khan bawmhchanh ka rak si. Le asina belte tu hi ralhrang nih offensive an van kan tuah an moral up cuahmah lio ah zeimawzat an van kan nawr i an hriamnam zeimawzat hmang in tu hi kan mipi hna i lungdongh le lungzor bantuk dirhmun in khi a ummi khi kan lo. Le ral tei lio lawng ah maw kan moral up lai i ral an khi an van kan nawr deuh ah kan moral a tlak dih lai timi zong khi hi dothlennak kan tuahnak kan question ngaingai khi si. Le cucu i kan sining zong khi van i ralrin thiam awk ah khin i lungṭhawnnak le lungdernak timi karlak ah khin khi khi ramchung ramleng kan nu le kan pa le zong khi khuaruah dan khi kan van thiam ngaingai hau ti khi Nawl zong ka van in duh ngaingai ko hna. I atu lio ah hin i vai ah kap hnih in kahdohnak a chuah tikah i ralhrang lei zong thi lo an tam, kanmah lei zong hliamkhuai le zeimawzat kan um tikah kanmah nakin a let in ralhrang lei thi lo le hliamkhuai hi an tam. Le hihi zeitluk si ti si ahcun 2023 hrawnghrang i kan rak nawr tuk hna lio i an hmanmi kan hmanmi tactic kha an i cawn i tu hi ke Nepiro tiang an taw kan va cumh hna i drone in ti bantuk in kan hman hna tikah zeihmanh kha hi an cawlcang kho lo ka khan kan rak nawr hna i mah tactic te kha an i lak i tu hi an van kan nawr ve mi ka si. Le cucu kanmah zong cu 2025 in siseh siko chung kan i sersiam kan ti i anmah a karlak ah Kawl ralkap zong cu kan i sersiam ve ka si. Le kan i sersiam i a structure phuaisi pung in siseh i hruainak tungtlang sining in siseh thinlung in zeimawzat kan i ser kan i ser i tu hi kanmah zong cu i ralkap yebo in khin a sitta timi mu hi ralkap taktak thinlung put sining hruaining khin tu hi kan kal cuahmah i atu ah zeitla si ti si ahcun physically in thazaang in mipum thazaang an kan nawrnak ah hin Thantlang khuachung kahdohnak tu chun ni tiang zong a fak nain hi chungah hin an kan duhning an kan ti kho nai sai lo. I kan vai ah an hman dan tu hi tactic hi tampi ai dang i Karong bak i nam ah hin cun thokki an thokki zong hi zeimawzat kan theih tikah a fawi lo fawi lo ti hi front line a rami nih hin an chim thluahmah ko. A hnunglei commander tu nih khin so a ngah lo ti bantuk pawl khan ti hna tiah khin si i anmah anmah he face to face ai kap mi Karong ai kap mi hi cu a fawi lo fawi lo ti khi vai ah pressure tam tuk e ti khi anmah chung zong an chim an chim ngai ngai. Le cucu atu tan i an hman ning te hi zei si ti si ahcun atu kum nga kan kal cang i tining tampi dirhmun ai thleng. Le kam khat talei kan chim si ahcun technical war kan ti lai cu ni pingya sitpuai ṭaihpuai khi a si cang. Le cucu anmah ralhrang zong nih tu Thantlang khua chungah an hman ngaingai. I cu hlan ah khan cun hriamnam an hman i 60 hei ti 120 hei ti bantuk pawl Thantlang kan kah zong ah hin an hman deuh i 81 hei ti bantuk pawl. Hakha in khin 120 hna cu a van kah i khati khan a van kan thlak tawn i khi vai ah khi kah zong ka duh ning khan a kheng kho tuk lo. Le atu cu zeithla si ti si ahcun atu an van kan rat hnawh tikah i tactical commander kan ti lai cu khi Nibiu ha ṭap hmu zong khi atu tan an van rat ah hin Thantlang zong a van phan ti kha kan theih i ai tel ti kha kan theih. Le kha ka si i drone hi biatak deuh tein anmah zong nih an hmanmi ka si. Le cu drone an hmannak ah cun i hriamnam hei ti bantuk 81 hei ti bantuk pawl khi a peng i ummi khi hmang lem lo in khin a drone bom tu ah khin i vai ah drone bom a nganmi he hmemi he hman tikah 120 timi hna khi an hman khi drone in an thlak i cucu i kg kan tuak tikah hin ti kanmah i kan hman tawnmi zong kg 15 16 level kha ritmi kha si ve ko. Le kha kha drone bom ah khan an thlaih i kha khan a peng a kahnak taktak hmang lo in khin tikhin an hman. Cucun 60 hei ti bantuk pawl zong cu cu ṭhiamṭhiam cu si. Le cu pin ahcun zeite si ti si ahcun suicide suicide in biatak tein kha tikhan a kan ṭhuat. Le kha tikhan a kan nawr i ni hra ni hleikhat ni hleihnih tikhan kahdohnak fak i kanmah hi lam neih te i a ummi meter 50 hrawnghrang i hla te ummi zong cu an kan vai nawr tuk tikah hin a zarh zarh hin kan khan ko. Le kan soh tawnnak hi zeitluk si ti sian hi kan sohnak a ruang hi khatikhan an kan ṭhuat tuk tikah i kan thinlung a dongh tinak nakin kan umnak kan umnak building pawl nih khin a celh lo caah khin uk awk a ṭhat lo caah khin kan soh tawnmi ka si. Le mah ti khin a um. Le tahchun ah zun thla na hlei kua hna khan cun zeitluk si ti si ahcun duty kan hmuh kan umnak hmun ah hin i krong i vai khi an kan chimh dan ah khin zeitluk si ti si ahcun i 120 bak khi drone an bom in van thlak i hi a van pemh i kan lai bak ah a tlan ti la a lai i tlami cu puak selaw a minung tam tuk kan lo hnga ti khi si a lai bak ah a tla nain a tlolh ti khi si le thim duhmi zei khi si ti sen kha bantuk pawl in khan i building umnak cung hei ti bantuk pawl a mu khi a thlung khuh hei ti bantuk pawl nih khan a celh lo tikah khan kan him lo caah khan kha pawl kha khan khi khi kan chuahtaknak tawn khan si. Le ka chim duhmi zei si ti sin moral le physical in thinlung in i zei sining dirhmun ah hin khi cutin an kan tei nai sai lo. A biapi mi tu cu atu ah mi pingya a van san deuh tikah an tactic kha tampi an van thlen tikah kha ai thlengmi ka si. Le cu ve rual rual in kanmah zong nih an drone zong panga tiang kan kan thlak piak hna kan ti kha. Le zeidah an hman zeitin dah an hman ti bantuk pawl khi si ko chung in i research zong cu tuah ka si i anmah nih bom zong siseh anmah kut tein an ser chom ve mi kan si ko. Le kan hman khawh dihmi pawl kan si ve. Kanmah zong nih kan hman khawh dihmi pawl kan si ve. Le cucaah cun i hmailei zongah atu nizan zong tiang in kahdohnak fak tu chun zong chim awk ṭha lo. I chun ah an kan namchel, zing ah an kan namchel, zan ah an kan namchel. Makha ti khan a ummi boruak chungah kan kal tikah hin hmailei kong hi i hinakin a fak chinchin lai ti cu a fiang. Thaizing kip tu lei ah mu le cu hlan zong ah cun nifatin kah peng cu a si. Le khakha mipi nih kan theih lomi zong thil tampi a um kho men i Thantlang khuachung ah kahdohnak fak taktak a chuak hi ti hi i vei ah i van langhter khi ka duhmi kha si. Le tutan ah ralhrang a rami hi an i timhlamhnak hi cu hlan piin 2021 lio khan si ko. An sungh ciami sakhan nisat sakhan tiang an phak khan i timhmi kha si. Le tutan zong cu van rat thluahmah i Thantlang khuachung zong van phak i nisat sakhan khi ramri ah kal hmunhma lak tikhan um cu khawh cun mipi Thantlang khuachung ah vai i mipi kha soiliam i kirternak ding in kha tikhan diplomacy in tikhan um i kal umter kha an i timhmi kha si. Le cucaah cun kanmah zong nih kan i tinhmi kanmah biuhan zeiti si ti cun Hakha Thantlang karlak hi kan phoh hmanh hna sehlaw Thantlang khuachung an chuak kho lo ding in kan kham a hau. Hihi kan rian a si ti hi kanmah zong nih kan i tinhmi kan i hmaithlakmi cu a si. Le cucaah cun i kannih cu kahdohnak revolution period a si tikah ralkah kan rian a si. Mipi nih ramchung ramleng nih nan tei bal lai lo i cu ekhai tiah khi ṭhatchiatnak khan tampi a kan chimmi zong an um kho men. Kan kah ko lai. An kan fuan kan kap ko lai. Thihnak nunnak cu Pathian kut ah ummi si. A ruang kannih cu i vai ah kan mipi hna harnak tong lo ding in siseh kan hmunhma kanmah tein i ven ding i control ding kan rian a si caah an kan cucaw a si ahcun kan i kap ko lai. Hmailei zong atu zong ah thaizing kip tu zong ah herh sin hinak fak in a chuak ko lai. Cucu a si. Le cucaah cun kan duh lo bikmi cu Thantlang a kaang dih cang i Thantlang hi vialte thil a chuak i cu pin i an chuah ṭhan i khuate le a kiangkap mipi sin i inn an khanghpiak ṭhan hna ding kan ruah han a celh kan celh lo. Ralzaam dirhmun ummi kan nu le ka pa van zaam ṭhan ding tarnu tarpa van i ṭhialkam ṭhan ding a ruah hi kan ruat kho lo. Tutan i rak kaimi ralhrang hi voidang nakin an sual deuh ngai an ti. An sual deuh ngai an ti. Le atu i Falam in an rak ra i Hakha lei an rak panh cuahmah zongah Chuncung kan unau hna an zaam i an zaamnak hna ralhrang an va chuak i pastor te hna an tlaih hna. Mipi ralzaam chung kan pale hna khan vai chuak tong sual an tlaih hna. Tu cu ni tiang an thlah duh hna lo. Khoika an thiah zong an thei hna lo. Ma cucu Neme sinlinnak ding caah khin hmai ah an kalter hna i thih le nun ri khin an hman hna. Ka chim duhmi zei si ti si ahcun atu ah i pastor te hmanh luat lo khi atu tiang zong an kan tuah peng rih caw an chim na nain na kawl ralkap zia cu cunglei ah aming cutin hnahnawhnak pek lo ding kan ti hna in ka ruangah an tuah ti kha si thotho an kan thah zongah an kan den zongah an kan khanghpiak zongah cunglei ming si lo ti kha an chim lai nain ka ruang nih an tuahmi si ti kha an chim lai kha khan a dih kha khan nunnak vialte a dih kha khan thilri vialte innlo vialte a dih ko lai Zoh si law atu Thantlang peng zong ah hin chuak kho sual hna seh law chuak kho sual hna seh law zeitluk in dah mu khi an kal pah ah an kan thah lai an kal pah an kalnak paoh meikhu nih zulh lai an kalnak paoh meikhu nih zulh lai an phak na i thei thluahmah lai ma cucu kan duh lomi cu si Cucaah cun i vai ah i hi kan dirhmun kan sining te hi zoh sih law khi kan lung a dong ti phun i cawlcang lo Thantlang peng mipi kan um sual si a poi taktak lai a poi taktak lai. Chinland cozah pi a umnak hmunhma inn-tungpi a dirhnak hmunhma zong si Chinlung mi a umnak hmunhma zong si cu kan kham khawhnak ding ahcun i vai ah kan i ven khawhnak ding ahcun atu kahdohnak a chuak cuahmah mi chungah hin si ko chung kuan zen herhmi siseh kan dirkamh mu bawngbil angki hruh awk kan in hal bak hna lo tu ah hin mu kan nu le kan pa le hna Thantlang peng mipi a bik in Thantlang peng mipi kan tawh rit kan tawh rit ngaingai hi hi tluk kahdohnak a fak mi nan kan hmu bak lo maw zeitin ka si Atu ah i an hmanmi project drone drone in an kan nawrnak zong hi drone project ta zong ah hin tam deuh pin vai ah bawmhchanh khawh kan zuam u. Hi an hmanmi pawl dirhmun fak deuh in kan respond khawh ve hna si si ahcun kan kham khawh hrimhrim hna lai. An duh ning an i thawn kho hrimhrim lai lo ti hi kanmah zong nih kan i zumhmi si kan hman khawh colh ve fawnmi si. Le cucaah a kuan zin siseh a drone project ca siseh nan kan ṭanpi bak a hau a conh sawh nan kan conh awk a ṭha lo ti hi i i ramchung ramleng a ummi kan nu le kan pa hna i nawl kan van in duh ko hna taktak si ahcun Thantlang peng mipi a bik in atu ah si hi in kahdohnak in a linhsat cuahmah lio si thil dang kong ah khan khi biapi ah chia rih hlah usih mah kahdohnak kong tu hi hmai kan satpi u mah hi hmai kan satpi u a taktak si ahcun i kan inn chung kan inn hmai i a cang cuahmah mi venhimnak ding hi kan rian a si. Mah cu te kan tuah ahcun kan palh lo bik lai. Khi midang piahtana, midang dirhmun, midang innchungkhar sin a vei sawhkalh khi kan hau lo. Buainak lam kan va chuahpi hna lai. Kan innchungkhar ah kan inn hmai ah i kanmah Thantlang peng mipi mu i kan inn hmai ah a cang cuahmah mi thisen a luang cuahmah mi mitthli a tla cuahmah mi i kah cuahmah ko mi dirhmun in khua tampi ruah hau lem lo tu lio ah ti khi a vai ah khi vai ah nawl kan in duh ko hna. Cucaah cun i biatak deuh tein fak deuh tein kan dirpi u hina kan a fak deuh chin kho kan himnak dingah biatak tein kan rian cu khi vai ah nan fale nih mu CNA COC CDF COC a bik in Thantlang peng Council CDF Thantlang kan kalpi ko lai kan i kap ko lai. Hi tluk in kan piasatmi kan harsatnak vialte hi Pathian nih zeiti pungsan in dak thluachuah pek a kan duh ruangah Thantlang peng i tluk in kan harnak le kan tuarnak si ko lai ti khi kanmah zong kan i hnemhnak si. A biapi mi tu cu kan rian cu kan tuah ko lai. Kannih cu kahdoh kha atu dirhmun kan rian si kan i kap ko lai. Cucaah cun cucu kan mipi himnak si. Atu zeimawzat khuate lei kap zong si khual kan tlawng kan kal an lungre thei taktak kan mipi hna tarnu tarpa hna an van phak sual zeitindah kan um lai ti khi khi an kan hal bikmi khi si ko. Kan nu le kan pa le hna kan pi kan pu le hna si khawh chung kan i zuam lai hnangam tein um ko ti kha kha hrawnghrang kha kan timi hna ka si. Kan chim rualrual in a veng him kho taktak mi kan si khawhnak hnga dingah mu Thantlang peng mipi a bik in ramchung ramleng kan nu le kan pa le hna i khi thil dang nakin atu si kahdohnak hi hmai kan satpi ko kan cuanhpi ko u ti khi dotkhatnak ah mu atu i kan ramchung kahdohnak kan dirhmun boruak sining te kha thawngthanh bantuk siseh van chim ka duhmi siseh lawmhnak tampi ka ngei.